12 Takarjala West Rotonpur Jongpara lama belekina hamya tongmani abo tabok snamjagi tongo abono thangai cheri naikha amchani MLA Vishajit Koloi belai thangtogia phatigya o lama tui karen khobe kubuni thang phaining joto phasing tinno kaham sep sap kore o amchayo jajer kasha ni bagai tabo bo choba khlai ma tongo o amchani lukuro thangna yaksi hapang bisi kolok hapang chalangkha musa khlai malangliya thanayo BJP IPP hapang mo haino musa khlai mangliya phiaba tabo chobani buthai mangkha jaijor snamjagi tongo abono chiri naikha MLA Vishajit Koloi joto nangai tongmarok truk khlai rijangnai aboni bagai amchani lukuronoi kisa khak lonani bagai kol kasarkha MLA Vishajit Koloi belai hambai hani hai chini media rokno tini cheng mongkha West Rotonpurni bisingo mo Rotonpur hunjago an bisingo o lama jetabuk je or kal ko je ko hanging ko tamne bono footbridge mo Jongpara tu Gogon Chandra para thaman lama mo belai lama kasam garo kuno age kuno phano connectivity belai hamya connectivity hamya angmang no jeng dabi khailemang no tabo apato sinoro je footbridge ang tongo je footbridge ngana pheleka video khaileka kano khamung fasolin tongo kai jeng acha khayo chini department mo hame mariwo jeng mo hai ekta sujuk mankha jeta chini connectivity kasam age kuno khaji tongmani tabo chini ok parabai o Rotonpurni mo Jongpara bai je Gogon Chandra paran je connectivity mo ta kisar sing sini shortcut lama thangi mano kai amsa yo actually kabang ma jaga no tabo box kalbar nangi tongo footbridge nangi tongo karon mo Takarjala bara Takarjala je oma area angkha remove area belai kha remote area tangi remote area angkha kai nok saimano je tiprasa area mane no abo maximum jaga no remote area tui kre lama kre obon chini para ni kintu maximum chini je somosa tongmani lama tui current mo angkha belai nangkuk mani kintu chungtino nangkuk mani phane je chungtini mani anglai tong borok tini sang assembly ro sung nukha swimming pool khaina ni bagai ambra ni area wo kaisa college khona bagai bra fight kheli pa chung ka tini fight khema tongo mo hai lama box kalba ni bagai sung fight khema tongo footbridge ni bagai sung tini fight khema tongo mo busuk eta lasima singsa mo sung mane wan sui na khangkai chini borok sung tabi sina nango sung actually tini sana thangkai tini development to belai dorkar thangnai age dirgo Banfrong Sarkar 25 বছর আগে 10 বছর 35 বছর চালাংখা আমন জাগলো তিপ্রাসনে আমছে কোনো ডেভেলপমেন্ট চং সেভাবে নুগরিয়া থানে 5 বছরও IPF BJP গভর্নমেন্ট চালাওখা কিন্তু তেমন কোনো ডেভেলপমেন্ট কিংস কিন্তু হাওয়া নুগিয়া তাবো BJP IPF সরকার চালাওই দङ जों आशा खायो जोंनि आमसानि जत ताइबो तैक्रि लामा क्रि अमहाय जागाओ जों ताइबो आं भिजिट बुखाय दङ ताइ सरकार तामने डिपार्टमेन्ट प्रपोजल दै दङ ओंखाय आशा खायो आं जेसेक मानसाक आं प्रेसारिवो gai government bo sung sana thanga gai chin department bo sung hame marika chung ma hita bo koekta jang footbridge no sokpaljak ge chung connectivity se kaham kai talang thangma hne chin bo kho pojo tongo tai chung jesek mansak chung jotona area na amsaini borono bo angamon sanam sungo chung kha kisa malok la sinai khalok ma bising tui chung agami dinu bo tai kaham project chung tui fainai obono chin ko san amchani MLA no asuk kusrang khlaye khir khlaye amchai beraye chiri nai tongmani hamkan samung tangi tongmani nugoi MLA Vishajit Koloi no amchani lokurok hambaya falakya hambai puilana media barsuno hambai rejangnai kabangma tongo tamni kai sung sawi mano kabangma bisi romoinai kasa kakrang kupur party paimani yagolo tina hajro bubagrani islamja kaisa party tipra motha paimani yagolo sung nugui mano truk sini tiprasa amchani samung humro belai na jotok kungjak truk islamjagni tongo abon bisingo ang especially kok sanan musungo tai hamberna musumon ha tini hajrawo sini 12 Takarjala assembly sini honorable MLA service calling belai pekle hambai tini West Rotonpur ADC bless ni bisingo 12 Takarjala assembly constitution andro khobjago tini sini West Rotonpur ADC bless ni bukhago bini MLA funding bai jototok mansa khak war khlainai bini supporting bini puthar songo bojebabe khak war khai manai yafar pakya abo belai hamberu phai mane rubaya tamni hingang kai kamine borok tai yasani borok belai kha tong hokjak omhai jototok mansa sikonong thang kotorong thang kebang thang kisang thang jototok khak war yafar mani mane abo jekor kono kam kono yasago tai belai tong thoklaijak hinga abon bisingo 3000 sini West Rotonpur ADC bless na andor khobjogo abo Jongpara to Gogon Chandra para footbridge soli tongo kobang bos romani os hamung khlaijak yang tong mani 3000
slamjagui tongkha abo sini MLA sahib joni dibo yak tongo abo proudly sajnai kok tamni hingkang kai borni naikul mung bongni teidul mung tai office kasero jeta guideline naman bising tina hajaro ma samrok khlajagui tongo asa khlayo sung khatnya ko gya jora kisa marnai kabang bosor onek kisu party sai thamon bising kuno samongkre tina hajaro truk sini bubagran songjak sini khachuksa sini MLA sahib joni bising tina samoro motamti naithogui phai tongo amon bagino lukurong obon sanamu sungo sung khalongni dorgar tongo saparka phol mitha hota he ma hani abhani kok sung nasina nangnai nasingman bisingte sung truk joto chikon problem tomoro sung byabongno truk he buskanga agui tongo amo hambai maro sini bubagrano khulmungya pursin bubagrano tai songbak sini MLA sahib sonote paiple hambai tira hajra wo jora komni bisingo phano bini jetu konsin am visit khlabi man bagai amon boka mi kalai abo jongpara 12 টাকা অ্যাসেম্বলি কনসেন্সি ওয়েস্ট রতনপুর আমরা খোঁজো বাবা কামিনি মুহগাংকে জংপারা ni sinu ani sinim muhgangke to bubagrain islamjak political district tagarla nimine YTF ni president ya abo islamjak to like